terminó generando la aparición de un hongo con características excepcionales que hoy se ha convertido en el principal insumo de un delicioso y dicen también nutritivo panetón. Vamos con la nota. Vamos a encontrar un panetón que tenga todo lo que tenemos acá del pino, todas las proteínas, las vitaminas, las omegas, los minerales, etcétera, etcétera, que previenen células cancerosas, que van a ayudar al sistema inmunológico. Eso ya está demostrado. Aparte que tiene 25% de proteína. Donde crece un hongo excepcional, transformado en panetón. Hace de este panetón de masa más oscura y de delicioso sabor, pero el multifacético hongo tiene diversas presentaciones. Este panetón que nutre y hacen en una panadería en Chiclayo. Tienen 10.000 panetones nutritivos listos para vender y empezar el camino hacia el desarrollo. El más nutritivo del mundo, dicen, y que cae a pelo para esta Navidad.